Hello everyone, apni khan sob ke Isor morom. Aji to message aro topic khan eku kobole nohoi, hoile bi apni khan ke ami sorry kobole mon ase. Apni khan para request kura laga sermon khan, topic khan aro questions khan ami thik time te banai kena upload kuribole napara karne apni khan sob ke sorry. Apni khan para request kura laga topic khan, sermon khan aro questions khan to sob important ase, aro questions khan, sermon khan to more than thousands jama hoi ase. Hoile bi moi ministry aro video banabole etu time to bhal para manage kuribole napara karne apni khan para request kura laga sermon khan thik time te halibole napara hoi jai ase. Aro main problem to hoile to video te subtitle halibole lage. Kile mane subtitle nahali dile to aro ami khan la subscriber, family members khan Nagamese nubuja manu bi bishi ase, aro tai khan para subtitle halibi ena koi thake. Etu karne subtitle khan halibole bi bishi diktar ase. Etu karne video ekta banabo karne bi bishi time loi. Aro hosa kobo kole to video banabole to moi bi etia hi shiki ase, mane iman expert to nohoi. Like editing khan kuribo, subtitle khan halibo, etu to olop slow ase moi bi. Etu karne video khan to thik thik time te banai na halibole napare. Etu karne apni khan sob ke sorry. Aro 2 mahina nishina moi video halibole napari na thakise. Hoile bi etu time te bi apni khan sob para support kura, encourage kura, aro apni khan sob para prayer te moi ke support kura karne apni khan sob ke thanks di ase. Moi para tak to hoile apni khan para request kura laga sermon hoile bi, topic hoile bi, questions khan hoile bi, moi para tak aste aste hoile bi sob reply kuribole try kuribo. Etu karne etia apni khan moi ke kinika support kuri ase aro kinika encourage kuri ase, etu nishina apni khan moi ke hodai support kuribo karne moi apni khan ke request kuri ase. Joldi notun ekta video te log pabo. Till then, bye, take care and God bless you all. Amen.